Handaki FIFA World Cup 2026 asida mamangi World Cup the team 32 embadagi handaki 26 asida di 48 team hengalakuna magi continent magi team gi masing slot se hengalpa haitare ko maruin African team visu masing hengalpa matungina han akoina taramdaba thengnerudaba team mayam ma khogi European gi achou team khogi achou jain we team mayam da khogi surprise bi gra haitare ko yamna angakpa dumna perform torkani hana thasdaba mayam thokra DR Congo na Portugal da big performance aduga ngang na chan kiba round of 32 da England da moina big performance England far high kiba ne aduga maruina Netherlands no out to kiba si Morocco na ko Morocco si huji khwadi African team da yamna strong oiba team ma moina leiri huji round of 16 changkhre ko aduga ngang na Belgium ga Senegal ga sanagi budu su Senegal la 2 lead tawraga 80 minute match alam bane du last 15 minutes stage da khoi Belgium na goal ohms handoga Belgium jelle hogada khitang wale du Belgium na chan khiba ru goal du mai penalty da chan khiba du sumadu controversy lai haina mayam na haina khiba le do handaki African team mayam na hojik lai ba top European team aring mayam da khoi performance surprise mayam pi khre hai African team mayam si manung da Cape Verde si su amani ko Ghana gi lai pu ba khoi lai to mi hai gadra mayam na juju hai ga ju khangna ba magna handaki World Cup asida mana khogi mayam prediction torpodagi fencing da khogi yamna distract to khogi anxiety po le hena nungnang ba pakalan po le haitare ko chumbal lan badi khangde to mana predict to khibasi mamang da group stage ta Ghana ga England ga sana badra draw chakani England na score to ngam habsi madi chumki adu akon bada su England ga DR Congo ko sana bada DR Congo na England si eliminate to gine hagimni masi madi la le my prediction si adu hayeng Argentina ga Cape Verde ga sana ga dur match se zumana haje leipsi Cape Verde na Argentina champions World champion Argentina si eliminate tawgani haina hajale Cape Verde ki president su yamna confident laina phongdok khibada Argentina si moina soina dominate tawgani kagani aduga Messsi gi legendary player Messsi gi magi shot si mana soina lawgani habagi yamna mating laina phongdoi aduga Cape Verde gi manager coach na su asumna phongdoli mogi players sing mating thokna araibi strength puthokuna sanahan gani Argentina bu 4-0 3-0 da soina mai thiba pigani haina amuksu hajalakpa masalai se maruina Argentina fan Messi fan Argentina nungsiba Messi bu nungsiba mayam haiba chaos mayam si internet ta thaglaiba amana du haiba amana haiba mayam si sum social media da pairubu urubu ko buni sai khogi tension adagi anxiety pokwa de pakhalan ba kaisuna ta yam laina kan ilem se khogi hojikti ki bugum khogi kitang wakal se khoi nungnang ba pohole haitare ko maram di Cape Verde na mamang da moina group stage ta moina thena gib si moi amata mai thidri moina draw loin salaga hairi ba khogi round of 32 se sang pane khoina group stage ta Spain world champion 2010 duga 2024 euro champion ga moiga lamba tawda goal amata chalandana 0-0 score ga draw chalali point namdan amal lahoye ani subadana mu Uruguay 2 times world champion Copa America kyarak lawba khoigi South America gi zain oire Uruguay team ga su khoigi 2-2 da draw satuna madudai su namdana point ma setra lahoye duga Saudi Arabia aroibada score nil score amta chanadana masida su point amal lawga moi second round of 32 ji sangai ni ko aduna Cabo Verde araiba team nate Cape Verde haba team asi khoi defensive adum sanaraga khoigi bas khamjala leiba dum team nate maramdi Uruguay ga sanagi da khange madudi karam game da karam team adapt tawdage khoi attack tawba haya basi Uruguay ga sanabada da phajana mating lina photo khibane FIFA World Cup ahan boina khoi qualify ba mina su tan daba Cape Verde asi khoi na ahan mani taribsi Atlantic Ocean gi manung chana leiba pikhraba island macam da ni population lakh manga khara hen basina khoigi FIFA World Cup qualify oiraga ngasi world sida khoigi FIFA World Cup sida moina big surprise koi achouba ma khoi asapuma piri Cape Verde gi yamna singthaninga oiriba players si moigi keeper Vozinhaa sei ni fu suraba magna Spain ga sanagi bida khwadi crucial oiba sep tare torga hairiba game si draw da thamki hairiba Spain ga sanaki ba match asigi hek loibaga ahing amada magi followers ti 50k lermadi magi nongalakpada 6 million 7 million yawbane masini khogi football gi power haibse world da khwadi miyamna pamnaba
स्पोर्ट्स है फुटबॉल ने है प्रूफ तौरबने स्पेन के सानगी मैच असी बोजिना वर्ल्ड सिंब थुना या पॉपुलर होरे मैन ऑफ द मैच ताखिब स्पेन के सानबद मैन ऑफ मैच ताखिब पोस्ट इंटरव्यू में फोंदोखिबद माकी याम इमोशनल वाफम अखोगी मागी ममासी वर्ल्ड कप से येंब लाप ngamde maramdi visa gi pesa leitebdagi haitare visa gi problem leibdagi hai wafam si internet ta viral lokpadi magi mamagi visa si andaki world cup ki oina free of cost isagi paisa amta tingna hojik world cup yengba ya halle Cape Verde gi aroiba match ta Saudi Arabia ga sanagi bada akoi Vozinhaa gi mamasi stand da leplaga masana sanabadu uba phangjakre haitare ko masi yamna emotional oiba khoi gi yamna sokthokchani oiba yam nungsiba matang amani aduna main point da lakjarabada hojik Argentina versus Cape Verde si masi yam line louba yaroidouri ko makoina mamang thakta match mayam amada khoi achok choba ting big surprise pi gre adu Argentina na compulsory 190% ka gani habagi guarantee leite football da di unpredictable ni ko any moment any second adum game change to bi ai live khong bi ai aduni tambangam de aigi mod on thamjarabada tasing Argentina na ka ge haibo oiba taragadi scores moi hana chalogdabane karigumba scores is moina normal time da chanbangam draba adu oiba taragadi extra time chalaga penalty shoot out tonragadi masi tambangam de aduga karigumba Cape Verde na hana goal si chankraba goal amakak chankhraga moina defense tokuragadi madusu Argentina da adugi matik lugani moigi defense thuai bangam noi aduna yarigai di hana Argentina na khogi 45 minutes first half sida goal amma do isu sanba ngamna bo no dagadi haiba Messsi am taraiba yaroidouri adu Argentina gi coach Lionel Scaloni zu araiba coach tinate international trophy thangna thangna ahum mariak lawraba coach nina mike su game plan lang bane aigi motki matuina phongdok sabda Argentina gi formation si 4-4-2 sanakada male koi attacker striker da Lautaro Martinez natraga Julian Alvarez anisigi marakta hauji doubt leiri coach na man khangadabsi karambano haibsi mana phongdokhiba hauji bok doubt leiri haidi adubu tasengna hauji form oina lakpadi Lautaro Martinez di form da lakpa mali nahan Jordan ga sanakhiba aroiba group match adur mahakna penalty ma convert tawduna masada khoigi confidence lak pai tare masada le makoi negative energy kai masamang da nanthok saraga koe khole leitre habegi mong da celebration tawkhibane aduga ani suba daw lairi basi left back ta Tagliafico natraga Facundo Medina si karamba thadok da ge habsi coach ki na hujibok daw lairi adugo Facundo Medina di handak ahamba debut world cup si sanabane experience ki hairu ga di Tagliafico di experience lairi bane dubu Facundo Medina na hangi Austria ga sanagi ba match adu mak perform phajana tawkhi adu yengba tabani kari karamba decision lor ka dage habado aduga amuk khoi last CB je khoi gi central khoi gi defender si kanan Otamendi oigadra natraga Christian Romero thador kadra habsi Romero si injury ma chamcha laribadagi hauji fully fit oire de hadubu Otamendi thador kadra natraga Romero thador kadra habsi hauji boki doubt laire adubu Messi di start organi Messsi simadi compulsory start organi habsi maji confirm oire maramaduna mayam su ai sorako sum hapesum nainajaba discussion masama sum mot bijabane ayam khang haiba football expert amadi nate world cup matam sida ai su ai gi oiba mot thamjabane aduna sinau singna aina ngangi sida asoiba ahenba awat pa yaroga su punamangna comment ta thambiramo matung tarakpada su aina khangba ai gi mot sum semjarake aduna ngasi damakta di matang saisida video silo sinjarage comment ta adom dongi mot thambiramo thagachari